Ҫывӑх вӑхӑтра юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн Шупашкарти Воробьев композиторсен урамӗ хута каймалла. Халь унта коммуникацисене сыпӑнтарса пӗтермелли тата тротуарсене йӗркене кӗртмелли кӑна юлнӑ. Воробьев композиторсен урамне тӗпрен юсаса ҫӗнетмешкӗн хыснаран 88 миллион та 600 000 тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ. Ҫулӑн икӗ те сарнӑ, ҫумӗсемпе тротуарсем тунӑ. Укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ коммуникацисем улӑштарма кайнӑ паллах. Пурӗ пӗтӗмпе ҫур ҫухрӑма яхӑн ҫула тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Унсӑр пуҫне ҫак тӑрӑхри ҫуртсен картишӗсене те йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗнелнӗ урам сарлакӑшӗ халӗ 17 метр ҫурӑ пулать. Паян хула администрацийӗпе водоканал представителӗсем юсав ӗҫӗсем пыракан объектсене ҫитсе курчӗҫ, ӗҫ пахалӑхне хакларӗҫ. Строительсем Воробьев композиторсен урамне юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче тулли хӑватпа хута яма шантарчӗҫ.